Астраховка аныргӏалугӏвчва йырмагӏныйа ауат, тшырзынаурхара атахъума ауат? Астраховка агенткви аброкеркви, ауат астраховка компаниякви ауат рклиенткви раныргӏалугӏвчва ракӏвпӏ. Ауат ауагӏаква йырцхърагӏитӏ дара йрыкврагӏапсу астраховка программаква гӏалырхырныс, компанияквакӏ рстраховка программаква ашӏдырпшырныс. Ари ачважвара апны йалхӏыргуштӏ ауат аныргӏалугӏвчва злапшым йгьи ауат тшырзынархара атахъума момкӏва йгьатахъымма. Аныргӏалугӏвчва йгӏалудырхитӏ йапшым аполисква: ОСАГО, КАСКО, абзазара астраховкаква, амлыкв астраховкаква, датшагьи. Ауат хӏазырпӏ дара-дара швпны йгӏайырныс, швымлыкв йапшыта, швара ауи страховка йшвчпара швтахъызтын, ангӏалра швацырчпарныс. Астраховка агенткви аброкеркви рынхара щаквнаргылитӏ Россия Федерация апны астраховка уыс адгалрала хабза. Ангӏалра анадышвчпалра амщтахь зынгӏала швара страховщик рейшата тшизынаумырхауата аныргӏалыгӏв тшизынаурхарнысгьи йауитӏ. Ажва ахъазла, тамамта астраховка гӏаншара швъала йагвнаргӏвра шатахъу, швъата йгӏазукӏуаш запшу, ахча гӏауыртра шатахъу агьиквала консультация учпара анатахъхара. Астраховка агенткви аброкеркви злагӏвыргауайа? Ауат злагӏвыргауа щардам, ауаса йызлагӏвыргауа аъапӏ. Йапхъахауата ангӏалра квпшыра. Агентква аклиентква йрыдырчпалу астраховка ангӏалра астраховщик йыхьызла йахъазыпӏ. Ауи ангӏалра нхауа йалагитӏ швара ангӏалра мачвы анацӏашвцӏара йгьи аполис ахъазла ахчаква агент йанйышвтра алахъвгӏахъасра йгӏашӏарышвта. Ауат ахчаква астраховщик йадзата йырпхьадзитӏ агент ауи ауат мшквакӏ рымщтахь акомпания аофис йайтыргьи. Аброкерква зынзамыза йара ауи асхемала йынхитӏ, ауаса запыт ауат организация кӏьыдата акӏвпӏ йшгылу. Ауат датша ангӏалракӏгьи швыдырчпалырныс рхӏвитӏ, страховкала аброкер йуыс йазалхта. Ауи аъащата йгӏанарбауа гьапшым. Ажва ахӏатырла, аброкер борчта йнайахвитӏ швара швазыгӏальаматраква дрызгылырныс, швара швыхьызла аэксклюзив аъащаквала астраховщик ангӏалра йыдичпалырныс. Ауи авариант ахӏаракьатчпагӏвчва разыгӏальаматра алазлырныс ауаштӏ. Айхӏарала аброкери швари йадышвчпалуаш ангӏалра ахчаква ауи йсчет йташвцӏитӏ, ауи амщтахь аброкер ахчата йатахъу аъара астраховка компания йгьирадзитӏ. Аполис нхауа йалагитӏ гӏамтакӏ анахъыцӏра, ауи агӏамта азъара йнадзауа ангӏалра йгӏанарбара атахъыпӏ. Йыгӏвбахауата йызлапшым: астраховка программаква ргӏалхрала, цӏаста йшщаквгылызла, аброкерква страховщикква йрыцынхитӏ. Агентква зынзамыза компания заджвыкӏ йрыцынхитӏ, зынзамыза ауат йапшым организациякӏ йанрыцынхауагьи аъапӏ. Ажва ахъазла, йапшым аполис квпшыраквала ауат йапшым организацияква йрыцынха йауитӏ. Йгӏаншитӏ астраховщик йагентта йаналуа абанк, автодилер квта йа датша организация. Ауат зынла йадырчпалырныс ауитӏ страховка компания щарди дари ангӏалраква. Йхпахауата йызлапшым: йырхауа уыс йазырхӏвауа ахвквала. Агентква раныргӏалра уысква рыхъазла ауагӏаква ахча гьгӏарыквырхуам, ауат нхаша гӏарызтуа страховкала компания акӏвпӏ. Аброкерква ахвитпӏ дара йщаквдыргылырныс йырхауа уысква рыхъазла акомиссия гӏазквырхуаш ахвгӏагӏвы йакӏвма, момкӏва зполис ртйыз астраховщик йакӏвма. Ауаса аброкер йборчпӏ йшпасаркӏву йхӏварныс ауи анхаша гӏайызтуаш дзачӏву. Цӏаста йшщаквгылызла, страховка зчпауа аброкерква астраховка джьармыкӏьа йалакӏыта йдырхъвыхитӏ, рыцӏа йагъьу астраховка программа гӏалырхитӏ йгьи йатахъу ашвъаква ргӏазкӏра йацхърагӏитӏ. Йпщбахауата йызлапшым: уаквгвыгъа йауашта йаъума йгьи ашварагӏварадара шаъу. Агентква, страховка зщпӏауа акомпанияква йырофициал уысхагӏвпӏ. Астраховщикква рагентква рынхаща йахъпшылитӏ, йдырхъвыхитӏ, ауат аполисква рыхвква тамамта йдыргылуи йдмыргылуи, ауат ашвъаква шагвындыргӏвуа. Страховка зщпӏауа агентква йалакӏу реестр гьаъам, ауаса страховка зщпӏауа компания асайт апны йгӏауйауитӏ, ауи ахьызла уыс зхауа ауагӏаква рыхьызква, ртдзахьызква. Рахӏагьи йагъьпӏ астраховщик телефон уизаста йгӏауырдырырныс йгӏалухыз агент ауаъа дынхума момкӏва дгьнымхума. Страховка зщпӏауа брокер йынхаща йахъпшылитӏ йара зпны дынхауа страховщик йхъазымкӏва Россия банкгьи. Арегулятор йымапӏ йазалху ареестр йахътӏыта йынхауа астраховка зщпӏауа брокерква зымгӏва аныта. Аполис ухвгӏара апхъала йуырхъвыхра атахъыпӏ йгӏалухыз аброкер ауи ареестр данума момкӏва дгьанымма. Агенткви аброкеркви рынхаща злапшым швара гвы ашвымтырнысгьи ауаштӏ. Рыцӏа йанбагъьу астраховщик рейшата тшизынауырхара анатахъу йа агенти аброкери тшырзынауырхара анатахъу. Швара йалыргата йыжвдыруазтын йзапш страховкуу йшвтахъу, дзапш страховщикуу ауи швзызчпуш, ауи агӏан анрагӏалагӏв швгьизыбжам. Полисквакӏ упны угӏаджвылымцӏуатагьи йагвнургӏвыйауитӏ страховка зщпӏауа компания йа анрагӏалагӏв рсайт апны. Ажва ахӏатырла, йонлайн агентхарныс ауаштӏ страховка зщпӏауа компания, абанк партнер йа астраховкаквала аинтернет ткван. Йгӏаншитӏ астраховщикква йбергьльу аполис квпшыраквала йазалху акцияква анакӏвдыршауа, аонлайнла страховка зхвгӏауа скидка анйыртуа. Швгватшнызла аполис интернетла йаншвхвгӏауа йауа ухӏвузтын швара гӏварапӏ ажьагӏвчва шврыднагалырныс. Астраховщиккви страховка зщпӏауа аброкеркви Яндекс йгьи мейл гӏашӏаска .ru-ла рофициал сайтква йазалху ахцӏараквала йгӏалкӏгӏапӏ. Аонлайн агент швырхъвыхырныс ахъазла астраховщик тшизынашвырхата йгӏашврытамам йгӏалшвхыз асайт апны ауи йполис швхвгӏа йауи йамуи. Швара астраховщик йофис швцарныс агӏамти лшари швымамызтын, аполис онлайнла йшвхвгӏарныс амуазтын, страховка чпарала агент йа брокер тшырзынашвырха, йгӏаншитӏ ауатъа швуыс аншвзахъвтахъвмщтуаш. Ажва ахъазла, ангӏалра агвыншвыргӏвра ахъазла амлыкв апшра анатахъхара. Запыт агентква дара-дара аклиентква гӏарауитӏ автосалонква рпны, авизаквтаква рпны, адача тыдзква ргӏарбарта тйыртаква рпны. Ауаса йауаштӏ астраховщик йофис телефон швасырныс йа ауи йсайт апны ахӏвара швъа гӏанышвжьырныс, ауи агӏан агент дшвызгӏарщтиуаштӏ. Йгӏаншитӏ аполис аброкер тшизынашвырхата йаншвхвгӏауа рыцӏа ймайрахарныс. Ажва ахӏатырла, швара страховка хьапӏа швтахъызтӏхӏва, заман аншвымам аджьармыкӏьа апны ахвква ашӏшвырпшырныс. Аброкерква йгватшныта йдырхъвыхитӏ страховка зщпауа акомпанияква ражванахъаква, ауат ршвъаква йауацӏыхта тшрыхьадыргӏвазитӏ, ауи гӏалцӏла швгӏазымжьуш астраховщик йполис гӏашвдырбарныс рылшитӏ. Ауи швангӏалра йану йаквыргӏапспӏ, ахвгьи швазыразпӏ, ауаса магӏны амапӏ йзызхъашвцӏуш анрагӏалыгӏв йгӏаура. Анрагӏалыгӏв дангӏашваура швгватра ззынашвырхара атахъыйа? Швара йщаквшвыргылызтын страховка зщпауа агент йа аброкер гӏашврысабапырныс, уысквакӏ швырхъвыхра атахъыпӏ. Йапхъахауата, йхътӏыта дынхума ауи, момкӏва йцӏакӏыта дынхума? Ажваламкӏва, аброкер йымазара атахъыпӏ Россия банк алицензия. Страховка зщпауа агент страховка зщпауа компания аофициал сайт апны анрагӏалыгӏвчва зну ашвъа данызара атахъыпӏ. Страховщикквакӏ дара зланакӏуа ассоциациягьи йадыритӏ рагентква руысла хабар. Ауи агӏан ассоциация асайт апны йанызара атахъыпӏ ауат агентква. Йызнымкӏва ажьагӏвчва страховка зщпауа аныргӏалыгӏвта тшырчпитӏ, ауат аполис мцӏкӏква ртйитӏ, астраховка ахъазла ахчаква дара йнарахвитӏ. Ауыс астраховка гӏапшдзгара йаназынадзара аполис мцӏкӏы зхвгӏаз ахчагьи гьгӏайадзахуам. ОСАГО аполис мцӏкӏква зму авария дара йырльажьата йгӏаншазтын, дара рджьып йгӏатырхта зарар задзаз йыквшвауа ахчаква йыртхра атахъыпӏ. Йгӏвбахауата, аныргӏалыгӏв аполисква йтиуа страховка зщпауа акомпания лицензия амума момкӏва йгьамамма. Аполис ахвгӏара апхъала йгӏашвырдырра атахъыпӏ аныргӏалыгӏв йыхьызла аполисква йтиуа страховка зщпауа акомпания Россия банк алицензия амума момкӏва йгьамамма. Йгӏаншитӏ ауи лицензия амата, ауаса ауи лицензия гӏамтакӏла йангӏашӏадрысуа. Ауи гӏаныцӏитӏ ауи акомпания заманкӏла страховка квпшыраквакӏла аполисква атйырныс йа ангӏалра шӏыц агвнаргӏвырныс йанахвитым. Ауаса йалуазтын рыцӏа йагъьпӏ страховщик шӏыцкӏ уизыпшгӏарквын. Йхпахауата, тамамта йщаквгылума аполис ахв? Аныргӏалыгӏвчва йызнымкӏва аклиентква разыгӏальаматраква злу ажванахъаквала йрыдгылырныс йащтапӏ. Ауат аклиентква дыргвыгъитӏ аполис рхвгӏузтын ахв йшгӏалдырдзгӏуш, ауаса магӏны амапӏ йудырырныс ауи ахв ауаса йалзырдзгӏауа йамагӏну. Йалныс ауаштӏ аныргӏалыгӏв йара йхъахӏараква йгӏарылихта адисконт йчпарныс дшазыхӏазыру. Йухъураштылра гьатахъым ауи адисконт страховка зщпауа акомпания агенткви йа аброкеркви йыррыртуа акомиссия йайхӏазара шатахъым. Акомиссия зъара йнадзауа гӏауырдыр йауаштӏ астраховщики аныргӏалыгӏви йрызбжьу ангӏалра тшахьауыргӏвазарквын. Ауаса запыт йгӏаншитӏ узладыргвыгъауа аскидка атарала рыцӏа йпуду аполисква удрыхвгӏарныс йанащту. Ажва хӏатырла, швара адача амцаблыра йацышвхчарныс ахъазла страховка йшвчпара швтахъыпӏ, ауаса страховка йазалху ахв йгьаланакӏуам айхацӏа зарар адзаз йгӏалцӏла йгӏаншауа амцаблыра ашварагӏвара. Йа швара йшвдрыхвгӏарныс ртахъыпӏ франшиза зму аполис. Ауи йгӏаныцӏитӏ алдзгӏараква йрыуата хъвыкӏ швара-швара йгӏащаквшвыргылхра атахъыпӏ. Ажва ахъазла, датша къралькӏ йцауа рыхъазла швара йшвхвгӏатӏ евро 100 йахву франшиза зцу аполис. Ауаса йалуазтын швъацауа акъраль апны евро 100 зквшвауа амедицина адынхалраква швара-швара йшвтира атахъыпӏ. Ауаса азгӏва хьантазтын, ауи айъазара йаквшвауа ахча рыцӏа йщардазтын, ауат акврыдзраква страховка зщпауа акомпания йашвтитӏ. Швгватшныта тшахьашвыргӏвадза ангӏалри астраховка чпара ахабзакви йгӏархӏвауа. Компания щарда рсайтква йрылапӏ аонлайн-калькуляторква. Ауат рцхърагӏарала астраховка йаквшвауа зъара йнадзуш узыщаквыргылитӏ. Йашӏшвырпшы ауи ахви аныргӏалыгӏв йгӏашвйырбауа ахви. Ауат апхьадзараква квымшвузтын аныргӏалыгӏв швйыхӏва ауаса йзауу гӏашвгвынйыргӏвырныс. Йпщбахауата, аныргӏалыгӏв дахвитума мацӏвы ацӏайцӏарныс? Агентквакӏи брокерквакӏи йрылшитӏ аклиент йыдырчпалуа ангӏалра мацӏвы ацӏарцӏарныс. Астраховщикква дара-дара йщаквдыргылитӏ мацӏвы ацӏарцӏарныс ахвитнагӏа зыртуаш аныргӏалыгӏвчва щаквдыргылырныс. Рыцӏа йагъьпӏ ауи йшпасаркӏву йгӏашвырдырырквын. Аныргӏалыгӏв мацӏвы ацӏайцӏарныс дахвитмызтын, аполис агвныргӏвра ахъазла швара швцара атахъхуштӏ акомпания аофис. Швара азаман ахъшвыршвалуаштӏ райшшата астраховщик тшизынашвырхузтын, йа мацӏвы ацӏазцӏарныс йахвиту аныргӏалыгӏв дгӏашвауазтын. Интернетла астраховка зтиуа агенткви аброкеркви амацӏвы ацӏацӏара йахвитымкӏвагьи йынха йауитӏ. Ауат швара швгӏарбараква астраховка зтиуа акомпания аинформация система йадрадзитӏ, ауаъа швполис агвындыргӏвитӏта йшвзыгӏарщтихитӏ. Ажьагӏвчва тшырцышвхчара шпатахъу? Зымгӏва йрапхъата агент йшвъаква страховка зщпу акомпания гӏарбараква йшӏшвырпшы, аброкер йшвъаква Россия банк ареестр йану агӏарбараква йшӏшвырпшы. Йшвылшвыршата анрагӏалагӏв йзынарху информация щарда гӏашвкӏы. Швымпхащауата страховка зщпу акомпания ауи йырбжьу ангӏалра гӏашвахвта швапшы, ауи йборчква йырмагӏну бзита йгӏашвгвынгӏвыра ахъазла. Агент йа аброкер йпны йгӏашвсырдыр астраховщик ймагӏну, ауат агӏарбараква швгватшныта йшвырхъвых. Йгьчӏыдам ауат агӏарбараква арегулятор йсайт агӏарбараква йшӏшвырпшрыквынгьи. Мачвыз цӏашвцӏарныс йгӏашвыртуа швъаква швырхъвых. Знапа цкьам анрагӏалагӏвчва швангӏалра апны дара ахъахӏара гӏазадзуш ракӏвта тшгӏадырбарныс ауаштӏ. Ауи гӏалцӏла ангӏалра йгӏанахӏвауа швгватшныта швапхьа. Йгӏашвсырдыр астраховка аншараква руыс ахчата йгӏашвадзуш зари надзауа, ангӏалра ашӏарысхра ахъазла йатахъу. Аполис аншвхвгӏара амщтахь йгӏашврытамам йатахъу ашвъаква швара йшвыму йшвымами. Йара астраховка полис агӏвхъатакӏлагьи мачвызцӏу ангӏалра ауат йрыццауата астраховка ахв шрышвтыз гӏазхӏвауа аквитанция йа ачек. Йчпара атахъыйа страховка зщпауа анрагӏалагӏв швхвитнагӏаква мгӏвахъигазтын? Ахабзала агенткви аброкеркви джьауап ркӏитӏ швара швхъатачӏвгӏарбараква, швъаква йгьи швахчаква астраховка йазынарху аинформация шцӏабыргу ргӏащаквырхара ахъазла. Агент швизыразымызтын, ауи швызлайзыразым страховка зщпауа акомпания йрасхӏвра атахъыпӏ. Астраховщикква джьауап ркӏитӏ дара рангӏалгӏвчва йырхауа ауысквала. Страховка зщпауа аброкер швхвитнагӏаква мгӏвахъигата йшвпхьадзузтын, афинанс омбудсменгьи тшизынашвырха йауаштӏ. Ауи ауагӏаква дырцхърагӏитӏ ауати афинанс компаниякви амакӏыра гӏарбжьашвара ауыс ахӏаквымхара йазынамдзара дацхърагӏарныс. Ажва хӏатырла, агент аполис ахв щтӏихчвазтын, акомпаниягьи швара йшвчваладзыз ахча ащаквнаргылхныс йгьадымгылуазтын.